On aurait eu une grande fête, 7 jours et 7 nuits. Les gens auraient bu et dansé. Et moi, avec mon amoureux, on aurait dansé, dansé. On l'appellerait Kikos. Oh, Kikos, Kikos, Kikos. Et Kikos aurait grandi, grandi. Et un jour, il serait venu avec moi ici pour jouer. Et il aurait grimpé cet arbre. Oh. Trop Kikos. Oh. Il serait tombé. Et il se serait tué. Oh, Kikos, Kikos. Complètement pourquoi elle est venue dans cet endroit-là. J'espère que vous vous souvenez. Elle s'installe au pied de l'arbre, c'est ma lampe. Mais au même moment, dans le champ, la famille continue à travailler. Il fait chaud, ils ont soif. Le père, quand il voit que l'aîné ne revient pas, elle appelle la deuxième fille. Tout. Elle lui demande d'aller chercher de l'eau, de voir ce qui se passe avec sa sœur. La fille contente de se faire une pause dans le travail, se dirige vers la maison. Qu'est-ce que tu as? Oh, ma sœur, malheur, écoute. Je me suis mariée, mon enfant est né. Kikos, on l'a nommé, Kikos, on l'a nommé. Il a grandi pour venir avec moi ici. Il a grimpé dans la... Il s'est tué. Rien ne séchera mes larmes. Rien ne séchera mes larmes. Rien ne séchera mes larmes. Ah bon? Toi, tu t'es mariée? Je n'étais pas au courant. Qu'est-ce que c'est? T'as eu un enfant, un garçon. C'est bien Kikos. Joli prénom. Et quoi? Il est venu ici. Il est monté. Mais pourquoi tu l'as laissé monter dans l'arbre? La mère n'est pas contente. Elle appelle la petite. La petite. Oh, qu'est-ce qui se passe? Oh, la petite tante, écoute. Pas contente. La mère se dit, mais qu'est-ce qui s'est passé? Que la première est partie, elle n'est pas rêvée, nulle. La deuxième est partie, elle n'est pas rêvée, nulle. La troisième est partie, elle n'est pas rêvée, nulle. Non plus. Je vais voir moi-même. La fille, quand elle voit la mère arriver, s'approcher, elle se met à la monter encore plus fort. Oh, la pauvre grand-mère! Oh, la pauvre grand-mère!